O salkutungma jorao tiprasa amchayo belanya twini jungjalo kwlailaijak joto tiprasa amchani neta montri rok leader rokno lukurokni jungjalno naiphaina bagwi jungjalno muthakna bagwi koikha amchani lukurok abo haikeno koktoma kasai phaikya hatai koto Rupini Kamini lukurokni teimainani jungjalni kothoma abo belbari block bai khobjak Rupini Kami pai nang nang khai ko lang law ko Thar khoran man bai tới ni biar ka bơi. Chera khonai rok se thimo te matuku ya matunang ya haina tongba yang te. Hinke karen rogle je oro je nong parau nuk mani nong kami ota. Hinke karen rogle norok ni kami wo thimo ti da chung. Jungo karen cha. Karen ke sunguna. Sudo tu ni bagi sin problem nong oro. Hai tôi sẽ thêm một cái cả ham ăn nhà tôi cái ham mát tôi cũng yang cả baru gì bạn này người ta sẽ lại thằng này baru gì bạn xong rồi tôi bây giờ poliskar gọi đây đi xe nấu khai để coi là cái mà táp ra cái sau bờ tôi sẽ cần một rú ngay tổng ngôn khai ấm nó sẽ coi mà nó rок bolong halong rok thang im cái rok nó rok kholei bo motor rok phai kyang ke bo hai ke tu ku jak nai hor rok khang ke hor khai te ku ya ta ko te ki sarai da phong yang ai ken mat ku goreng itu mah goreng ke busuk sal. Sar abo ma tora se ku thuk ke bơi. Je tu ku itong mani. Abo to ibo ham ya ke sa se ni to tabung. Tabung norok ma tu ku ya ma cha ya ma hanyo abo mane bohogo maikri hanyo ngi tong ma tu ku ya ka haya dana. Ke tabo norok tu iro ku ma tu ku ya ma cha ya hai ing tong zo ke saboni dai ing ne bo hapang ni dai. Norok to abo khaimia. Ke norok bu dui tong takle bisiro ko norok bu darkha. Rukha. Bai kha e. Don ko. Ba nang ya bai nang nang khai bơ lang law ko rơi. Mai long de bai chan tui de bai nang nai. Kamik sa mo se thang ai chang go ra thai cha raw khau ơi. Phai ma nang Abni khai ko bơ li suna khai bơ parak tam se ma thang uko dak tolo thang man se ani sera beram ngai dak tolo thang man se ma to ku ya otini se ang te ku phai ko ta bong chok phai dro norok obo hai mamang tui rok manang ya ma tu ku ya ang tong mani bisi busoro ka khana busuk bosoro ka kharo ka khana du tin bosor lo du tin bosoro ka khana inke norok ni kami rogo emle monti ro phaje nai phai ya nai phia no phan nai phai nai kre ka norok ni kami wo member chairman doctor eto Tonggo, borok le tamsa. Borok bos akai nani tongta, nai sen nai phaya tini aro ne. Norok tabuk tui nengi matonggu, mani ke bojagani no nengi matong, tam ke tui nengi matong norok. Kami kesam lau thang nengi ta. Aro rong ni khau sa wei, o makna le phai khai ba sa ta wai cha ki cha le phayo. Tui pai ma nengu, mani ke bobo hai rok. Aba khai wan di sini. Abana ka so ơi la ơi ka so pai leng ta de gana gan ya yang sro gana tong nai khai ba Besang rok ruai ma pai apa age khai de uko 500 liter ke 100 taka abo ke ba toi dambare khabro bo toi dambare rima na kha nai ta ke 150 taka maro 500 liter ngai bo 100 liter sintex ngai bo 150 taka salo wipe se tui phai bro saro wai sa ya abo nuko 2 din wai sa ro 2 din wai sa ro Engko norok 2 din wai sa ro tui phai mani abo pupusuk norok pusuk ya dinu wai sa tui tu ku na se chang abo khai khai Engke norok ni je tabo tui nok je hamya bolongo je klai tongmani oblo busorok balokha 2-3 bosor na 2-3 bosorok kha engko tui kichapon thapchapon manang ya abo bai tui manang ya khuna lana age manang kha engko tani bagi sunam je yang kha bai di full over na kre phai na khai na kre hingka ba para ni nemba lo ba thang ni sai yang khai ba ma thrai jai nai lo ko roi Omo bo kami klai bo duar kan engke blog rokhe blog belbari blog na engko family rok busorok bang na ron rok ni service poriba Gereng serungai rok norong ni oroni je norong busa buti rok je pori tong nei rok biang bo school rok lo pori to
abo ani kheto asamai phe skulu makne di ja norok le tam khlai chai tong ja ba yoro mako dugan rau boi chao mik thang từng lâu khai bà cam mix mơ bagan lo khayo thang ơi mẹ khun sóc lào ba đồ lào mẹ khun lào ta nơi phari cháu ta khai bagan lo khayo abo phari cháy chết chừng mai long bộ phải nan tây bộ phải nan khai chừng phải man liệt ta ô mà cái nào được phải này bờ sen tê sẽ pasok di tê được sẽ chi tê dapat kau orang kiri si sa se abo sata wai sa se abo na ba kutu lain na nang cho wala si jeng abo tu butu kurak ya cengai bersebula ba serai baham ya ba neng drak nai nei ma tong ta tabung norok emle montri rokno tam ko kusana ni musung norok jono oro de kai kai pon toi simkan ବ୍ୟବস্থা khai di na nei jeng abo tai sinong kami sing hapi mani lama rok wa se kotor kirui engke gari gora rok mane malkhung rok phai simaya engke norok ni oro sak khamya rok khangke bomo haike telang jak doktor rogo oh abo kai uko para gari tong te ba para ni gari na rijap lai tiang ta engke nini bumung khe ki an ke ako bo chandra body engke nini ke bai an ke basanti rupini do karen dok ke ting